สวัสดีวันหยุดยาวค่ะกลับมาพบกันกับคลิปแคมปิ้งทริปอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะไปกันที่สีคิ้วค่ะบ้านสวนธารดาราทริปนี้เรามีเวลาแค่2วัน1คืนนะคะก็เลยจะเป็นทริปสั้นๆค่ะเราเน้นโควต้าใกล้บ้านนะคะก็เลยไปจบกันที่สีคิ้วค่ะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าบรรยากาศของแคมปิ้งกราวด์ที่นี่จะเป็นยังไงกันบ้างกางเต็นท์เสร็จแล้วเราไปเก็บบรรยากาศรอบๆลานกันค่ะวิวตรงนี้นะคะจะเป็นวิวริมหน้าผาค่ะตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดินวิวที่เห็นข้างหน้าก็คือสวยแล้วก็ฮีลใจสุดๆไปเลยตอนนี้เราเห็นเยอะมากเลยนะครับเห็นไหมครับสังเกตว่ามันนอนจมอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันทำหน้าที่ของมันได้ดีที่สุดแล้วนะครับในการซับน้ำมันNot settling, cause I know that nothing's ever free. Can't say I'm not where I'm supposed to be, cause I know that I gave everything. I gave everything. I gave everything. On the move and I can't stop, won't slow down, gotta keep going. Storm coming, these waves crash on me, but I just keep rowing. I just go where the wind takes, never wanna have been safe. Can't make a new way, find a new lane if you don't risk take. And I ain't slowing down for no one. Only way I fail if I don't try and never show up. That ain't never gonna happen, never gonna pack it up and quit. Got a big bag I need to get, telling me to relax, I can never sit because day in, day out, not settling. Cause I know that nothing's ever free. Can't say I'm not where I'm supposed to be, cause I know that I อันนี้พี่เต็นท์ข้างๆเอามาฝากนะคะนี่พี่คนที่ช่วยเรากางทับเมื่อวานเต็นท์นี้ขอบคุณนะคะขนมปังเนยนุ่ม Making a sacrifice, everything I do I have to shine. I'm trying to get it in faster time, that's why I put in the after time. Mastermind, making a hit just to pass the time. Easy as ABC, Jackson 5. I want enough of the moment, a little bit more for the afterlife. Yeah. I'm either restless or unproductive, and it's so destructive, but it made me me. If I rerun it, I won't change nothing, cause I fell in love with pursuing my dream. Day in, day out, not settling, cause I know